Now, the India-based pharma company Hetero has prepared 20,000 vials of COVID drug Remdesivir and sent it to first five states. The Hi, good evening, family members khan. Apni sob ke Prime Time with Imkong in Nagamese episode 77 te welcome kuri ase. Aji laga update tu as per 25th of June, 5:36 past PM, 2020 hisab te apni ke janai dibo. To aji laga important headlines khan to apni ke janai di ase. First te etu bishi bhal kotha ase, moi apni ke koise ki dawai tu alag alag ulai ase, etu COVID-19 laga. Hoile bi ekta dawai bi ekta ulaise, apni jani thakibo ki etu Covifor koina. To etu tu hoile panchta state te highest affected state in India te distribute kuri dise first batch etu tu hoile. To etu panchta tu hoile Hyderabad, Delhi, Gujarat, Tamil Nadu aro Maharashtra. Etu five state te first batch etu la dawai tu hoile distribute kuri dise, etu COVID-19 bemar laga dawai tu wala tu, etu bi moi apni ke janai di ase. Now, the India-based pharma company Hetero has prepared 20,000 vials of COVID drug Remdesivir under the brand name Covifor and sent it to first five states. The drug has been shipped to Hyderabad, Delhi, Gujarat, Tamil Nadu and Maharashtra. A vial of this drug costs rupees 5,400. It is being told that the patient needs about six vials. Hetero Healthcare aims to produce 1 lakh vials in 3 to 4 weeks. Aro next ase, moi koa nishina etu lockdown tu hoile ase, hoile bi namesake pra ase, sob tu khuli na ase. Etu karne etia second spike ahi ase, matlab duibar aro etu bemar tu bishi notun olai ase. Etu karne etu sa time te expert khan pra aro etu All India Institute of Medical Science Director Mr. Randeep pra bi koi ase ki etu containment zones te thaka khan tu hoile bishi strictly lockdown thalibo lage. Etu alag te kuntu te etia etu bemar nalagi na ase, etu jaga te aro najai dibole nimite kut kut jaga te etu bemar ase, etu la district, etu la jaga te bishi strictly lockdown, completely lockdown lobo lage koa tu tai koa laga moikhan bi dikhibo parishe. Aro etia third point te ase, etu bishi important ase ki etu class 10 aro 12 khan la exam nimite moi ke bishi huthi thakishe. Tu hoile yate already mention kurina ase clearly ki class 10 khan laga tu hoile cancel kurishe, matlab class 10 khan la tu exam nathakibo. Poila ki takhan ki assessment thalishe, class test, project work, ki ki kura laga te pra, tate pra takhan ke marks tu dibo aro takhan ke tu promote kuri dibo kola tu koishe, matlab exam cancel, matlab etu he hoishe. Class 12 nimite ekta option dibo koi ase aro yate koi ase ki etu center pra koi ase ki kali pra etu withdraw kuri dibo koi ase, etu decision lua laga tu, etu test tu hoile remaining kurina thaka laga 1st of July te pra etu exam thalibo kola tu etu withdraw kuribole ase aro kali pra notification dibo koi ase. Kile mane etu kineka kurishe koile alag alag state te kotha kura time te bishi state pra etu exam conduct kuribole napare. Kile mane school khan bishi bhag etu quarantine center banai loishe, etu karne exam conduct kuribole napare, eneka koi hisab te pra etu decision tu loishe koi ase. Yate clearly mention kura ase, apni khan bi sabi, he clarified that the option for appearing in exam will only be available to class 12 students and not for class 10 students. Yate already likhina ase, class 10 khan laga tu nathakibo, hoile bi class 12 laga option dibo koi ase ki apni appear kuribo mon ase na nai, etu option dibo koa la tu koi ase. Aro appear kuribole willing thake khan tu hoile etu normal hoi jabo, etu situation normal hoi. Aro center pra yate bi ekta koi ase ki etu students khan kun khan etu appear kuribole mon nai test tu hoile, etu khan laga tu by July 15 pra publish kuri dibo koa la tu etu bi janai dishe. Aro yate bishi ekta moikhan asurit lage laga aro moikhan mon chinta kura la ekta bi ase. Hoile bi moikhan etu bishi panic kuribole laga nahoi. Hoile bi ena hoi ase koa laga ekta janai ase ki Andhra Pradesh te etu symptoms COVID-19 laga tu najani kena aro etu ase koina najani kena etu manu achanak achanak para muria laga tu hoile dikhibo pari ase koa la tu etu bi report paishe. Aro yate ekta ase ki ekjon manu para hi khali 200 manu ke nishina etu laga bemar infect kuri dia laga tu moikhan dikhibo parishe. Etu karne moikhan koa nishina bishi hushar kuribole tu bishi important ase. Aro yate moikhan symptoms dikhia piche te moikhan jani jai ki cough kure, khasi kure, ena kurile moikhan bemar ase ena bhabi. Hoile bi ena eku symptoms na dikha kena manu achanak para mura laga tu dikhi ase koa ase. Etu karne moikhan sob bi koa nishina immune system hi bishi moikhan strong rakhibole karne moikhan hygienic ki ki moi ki koishe every time koi apni ke etu karne hushar kurina thakibi de, bishi panic kuribole nahoi na koa la tu etu bi apni ke janai di ase. To moi last time bi koise ki ekta Pakistan laga Karachi te etu flight tu hoile, Pakistan laga flight tu hoile crash hoise. To hoile etu kineka hoise koile, yate etia etu aviation laga minister para koa laga hisab tu 30% of pilots tu hoile etu Pakistan laga tu fake license ase koa ase. Matlab takhan misha mishi laga hosa para takhan pilot laga training exactly bhal para naloi kena ba laga ase koa ase, 30% tu. To bhabi sabi etu kiman ase. Aro yate report hisab te tu koa ase ki takhan laga badli te alag manu para exam dhalibole dise pilot la poisa di kena. Aro ena kurina takhan pass kuri loise. Etu karne etu Karachi te etu last time plane crash hua laga, etu bi pilot laga careless aro tai para over confidence thaki kena ki ki koa laga namane karne crash hoise, eneka etu report tu ahi ase. Etu karne moikhan dikhibo pari ase ki Pakistan te bishi plane khan ki ki crash hoi thaka la tu etu la reason ekta ase koa tu etu bi dikhibo pari la apni khan ke janai di ase. Etu UK te hoile etu COVID-19 la vaccine tu hoile human trials te jaise koa la tu report ahi ase. Matlab etia first time animals te kurise tu etu bishi result bhal thakise. Etia manu ke etu test kuribole tu shuru kuri ase koa la tu etu bi moikhan hunibo parise. Etia moi India te top 10 highest affected state etu janai di ase. Etu laga bemar para kuntu la state te bishi bia para lagi na ase, etu khan ase. First te ase Maharashtra, second te ase Delhi, third te ase Tamil Nadu, fourth te ase Gujarat, five te ase Uttar Pradesh, six te ase Rajasthan, seven te ase West Bengal, eight te ase Madhya Pradesh, nine te ase Haryana, aro 10 te ase Telangana. Yate moikhan dikhise koile chakale Andhra Pradesh thakise, aro Karnataka thakise. Hoile bi etu la badli te Haryana aro Telangana ahi jaise, aro eight, nine aro 10 laga place te. Etu karne etu bi moikhan dikhibo pari ase ki etia Telangana aro Haryana para aji tu hoile overtake kuri loise Andhra Pradesh aro Karnataka ke. Aro etia world te top 10 highest affected country koi di ase, matlab dunia te etu la bemar para kuntu la country te bishi bia para lagi na ase. Etu khan ase USA, second ase Brazil, third te ase Russia, fourth te ase India, fifth te ase UK, sixth te ase Spain, seventh te ase Peru, eighth te ase Chile, ninth te ase Italy, 10 te ase Iran. Etu khan tu hoile top 10 highest affected country in the world ase wala tu etu bi apni khan ke janai di ase. To aji laga update shuru kura ase Nagaland laga te para. Nagaland te aji tak etu la bemar ena total cases confirm hua tu hoile 355 ase, aro active thake tu 207 ase, aro recover hua tu 148 ase. Matlab etu laga bemar para etia Nagaland te lagi na thake khan tu 207 ase, aro etu bemar lagi na bhal hoi ja aro bhal hoi na aha khan tu 148 ase wala tu etu bi apni khan ke janai di ase. Etia North East la te ase, North East te highest affected state hoile Assam ase, aro moi every time koa nishina kuntu total number bishi koa ase, etu tu aji tak etu bemar iman registered hoise koa la ase, active koa la tu etu bemar lagi na thaki ase, etia recover hua la tu etu bemar lagise, bhal hoi jaise aro bhal hoi na ahi ase, aro manu maria laga. To first te ase Assam, 6198 ase, 2231 active cases thaki ase, 3958 recovered hoise, aro 9 jon manu mara la tu dikhise. Etu la next te ase Tripura, 1259, 361 active cases thaki ase, 897 recovered hoise, aro ekjon manu mara la tu dikhise. Next te ase Manipur, 970, 642 active cases thaki ase, 328 recovered hoise, aro ekjon bi mara la tu dikha nai. Etu la next te ase Nagaland, already koi dise, aro repeat nakuribo. Aro etu la next te ase Arunachal Pradesh, 158, 120 active cases thaki ase, 38 recovered hoise, aro ekjon bi mura la tu dikha nai. Mizoram te ase 142, 123 active cases thaki ase, 19 recovered hoise, aro ekjon bi mura la tu yate bi dikha nai. Aro next te ase Sikkim, 84, 45 active cases thaki ase, 39 recovered hoise, aro ekjon bi mura la tu dikha nai. Aro last te ase Meghalaya, 46, 33 active cases thaki ase, 42 recovered hoise, aro ekjon bi mura la tu dikha nai. Etia India la te ase, India te aji tak etu la bemar na total cases registered hua tu 4,73,105 ase, aro ek din te 16,922 cases registered hua la dikhibo parise. Active thake tu 1,86,514, aro ek din te 3492 notun cases ola la dikhibo parise. Aji tak India te etu la bemar lagi na bhal hoi ja aro bhal hoi na khan tu 2,71,697 ase, aro ek din te 13,012 recovered hua la tu dikhibo parise. India te aji tak etu la bemar para manu mura tu 14,894 ase, aro ek din te 418 manu mura la tu dikhibo parise. Etia world laga te ase, world te aji tak etu la bemar aina total cases registered hua tu more than 9.5 millions hoise. India laga te ase koile 95,60,721, aro dunia te aji tak etu la bemar para manu mura tu 4,85,621 manu murise, aro aji tak etu bemar para dunia te lagi na bhal hoi ja aro bhal hoi na aha khan tu 52 lakhs 319 ase. Etia active cases mane etu nai de etu la bemar para kiman jun ke lagi na ase. Etu khan ase 38,74,781, aro mild condition bemar lagise hoile bi recovery kuribole chances thake khan tu 38,16,617 ase, aro etu bemar lagi na muribole bachibole najane khan tu 58,164 ase. Kita moikhan active cases te percentage wise sabo. 100% te 98% ase etu bemar lagise hoile bi bhal hobole chances thaka khan tu, aro muribole bachibole najane khan tu only 2% ase. Etu karne moi apni khan ke every time koi, bemar tu bishi phelai ase hoile bi muribole chances tu bishi kam di ase. Etu karne moikhan panic na kuribole etu bi janai di ase. Close cases te matlab etu bemar lagi na dunia te aji tak kiman manu murishe, etu bemar lagi na kiman bhal hoise aro bhal hoi na ahi ase. Etu khan sob ase 56,85,940. Aro etu majo te para bemar lagi na bhal hoi ja aro bhal hoi na khan tu 52,00,319 ase. Aro manu mura tu aji tak etu bemar para 4,85,621 ase. Kita moikhan close cases te percentage wise 100% te bemar lagi na bhal hoi ja aro bhal hoi na aha khan tu 91% ase. Aro aji tak etu la bemar para manu mura tu 9% hi ase. To family members khan, I hope etu la video tu bishi important aro helpful thakise koa tu moi believe kuri ase. Hoile bi jodi apni khan kiba doubts thakise koile moi every time koa nishina apni khan laga doubts tu comment section te likhibi, moi next episode te definitely apni khan laga doubts tu clear kuri dibole koshish kuribo. Moi apni khan ke next episode te log kuribo. Till then, apni khan sob manu stay strong, stay safe, pray for the world, Kuknalim, Nagaland.